Magega yenginang'eni ya masomo aye umuswati Frida Mura ukimwa kororekana akulima kubwatikana no kuburwa gwechibesa nigo litukulia rero amateyu yabage konyora omweso manene magega yokonyorwa gusira kurwa asomo bwatani bw'omoyo muya oyubweru kubakonya elio umuswati Eunice agendere na masomo imeye bunge yabo machoge. Omubwatani uyu aserieta Lazarus Onyancha nigo abagakubagachire nyumba yekorosiria endagira nabo igokorwa chibesa chisaine chilingi chiribu 30 buna enchere ya muyogosira umusubati Eunice anyare koba agakogenderera amo na masomaye oroboti oru nigo ruwa baro kwariganiwa no mulikito Helen Ototo Nyangiri. Asamarieta nkuru Farida Mura okemo na retata lakini kauna tayo mama na ruba tiriti bari nigoba amoko munne ko chiase ya mate ya Frida Mura okemwa kurwa ase chinsemo chanya kuiba ya mate ewodi abasot sangra ebunge ya machoge chache magiga yomorokigwa oyo weskuru ya barokia ya Kenya TTC konyora ogosiro ile nyala kabaga gochikogendereria amasoma ye no mwana weguru ku Frida wona iga na January abana bakare teaching practice lakini tokorre kiribu ase TV togote buno mwana oyo kuri skuru ego ninkari masomo amora nigatenete kubwatikana no kubura kwe nibo ase abwate esira enene yetant shilingi chiribu emye eyemo na 40 ase skuru yo kulinde litukulia lero nigo amateyo ya nyarakabage kogokigwa kubwatikana amo noyomo obwabali bwatomo yo muya gwesokia na gusira amateyo esaba bwatokera chibesa chia masomo wetane chiringi chiribu 30 na boigo kubasira chinsemo chinde asingencho yugo konyo mwana oyo na kebegeke inere achuini abana ba eri bagende na teaching practice bwango iga bakara kibacho bakora. I also felt an embarrassment to the family. Ekiagara abana bande bakare teaching practice Frida araria inka boigo ase omoyo yuo Onyanja oyo boigo orkiriganga yokoligia kirogo gya siasa sobochalo ngo mwaka bwechirwe na 2025 nigo airwa na kwagachira ya mateyo enyumba yokorosia endagira nkarora tekobya indwe owakonya somwana Frida bweka tiangicha nkonyo mongnoro ndusie nyumba obosoku weji nyumba cheo bunyansi seito machoja chacha naki kumoroche na chire amabati ase ensemo yaye Frida na boige ya mate yaye niko bere ningambo ya muno ase oko sirwa ko banyarka bakonyora na boigo kolira guchikogendera na masomaye nande na tabire mbya muno iriya kala nabire kingo chandika twabire to chandika twensi asengencho yabo ko muntu bwata senka yaito lakini rende nyasaye no muya otwancheire twabire to konyo mwishimye ngo twabambya ande mbya muno Aaron Ototo Nyangiri, Gatembe TV.